Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Aku ni rosak apa kalau ayam. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup. Kita guna Ecobooster dalam mesin rumput. Untuk tangki besar ni 3 titik cukup.